Shmai, enw fi yw Matthew, a fi o Ysgol Gymraeg Cymrymni, a fi newydd gorffen y cynllun Sabothol yma yng Nghaerdydd. Fi'n teimlo bod cynllun yn un arbennig, a mae wedi datblygu nifer o sgiliau ieithyddol, a mae wedi magu hyder newydd gen i yn y iaith, a felly allai trosi'r hyder yna I blant a cydweithwyr yn ôl yn yr ysgol. Fi'n teimlo nawr allai fod yn fwy penodol gyda'r adborth dwi'n rhoi, allai esbonio'r rheolau a'r patrymau i'r blant a wedyn gobeithio wnawn nhw magu'r un arfer da y dwi wedi dysgu ar y cwrs yn eu iaith nhw a falle helpu nhw I helpu eu hunan bron o bod yn marcio a hunan asesu gwaith eu hunan. Mae'r cwrs yn un sydd yn hyblyg iawn a felly wedi ffitio'n reit gyfforddus o gwmpas bywyd ysgol a wedi wneud yn hawdd I fi tynnu amser mas o'r ysgol a dod ar y cwrs. A mae'r cymorth chi'n derbyn gan y tiwtoriaid yn arbennig hefyd. Mae nhw'n gallu adnabod falle patrymau sydd yn fwy perthnasol iddych chi a gwendidau personol I weithio arno. A felly fi wedi datblygu cymaint ar y cwrs nawr a dwi'n awyddus I ddychwelyd a rhannu'r syniadau yma gyda pobl eraill. Felly diolch yn fawr I chi.